खोमलुं बिसिङाव पार्क किसा नायगोना खोमलुंनि बिसिङाव तो खोम मामां न बोलों खोमनो तै क किसा साना मोसों खथा खोम मोलों तो दाल बिदाल खोम तंगो आरो बिसिङाव पानो खोम kaisa rasa mungno bo chonaro kotogo bo kanrui mosango buphango khagjagi bo naithogo khagit langi bo naithogo naithok no khumno honjago kothar khumno honjago kobui khumni gobang makok borok sawo asaifuru thüifuru kaijakfuru joto jorano khum nango toma Hindu toma Christian toma Thuruk khum जोंनो खाकसां रwo khum kukubuño borokno kaisa gotal wansukmung bebak tension no pogrwo khum borok rok ke phano ang o khumno joli oni lekere khumno jotono hamjago o khumno bolong khumni lung ni khumulung hunja khaba oro dal bidali khum tongo o dal bidali khum tongo hniyo oro khumulung bakhe mosang layo khumni bolongo borok rok khatungui phailayo kisa lelana hnai khawo langma gosungsa samung tang tongmani kisa sa lelana hnai engke khum kaisa borokni lela mung boro khum kali bari ba tamsana program rogo bahanya panda rogo bahanyo guest rogno yafaro khum ba yafari lamsogo khum bahai ganang tongo bahai keri tongo bahai ganang no ke tebo joda khenogo tebo joda khe borom bijago tai khum no taisa naithok bo khrajago a khumni je naithok mung abo hawi sapaya baksa ba kasak baksa ba khrang baksa ba kormo जों khumni si joto dali pali onkhor kana mane pali mane color hone jai hino kintu kok sajama tongo salni se 7ta rong pho ke tabuk o rong thugino khumlo tongo gake khumni de rong khasa aba hai kong ma kok bo tongo khumulungno mosang rui nyaithokna bagai tabuk ti jorao jora katalo tebo sonam layo or khato bobagra rongni mari khumni bolongo toksa tokti bo tongo toksa tokti bo kharo tabuk khe laibu marok bo korango ei ko laibu mani gobang ma rani maharaja bor bo hanya tongbayo engkai o khumulung je naithogo bobar bari chongkhe naithogo haiya khumni khumulung dal bidal o naithokmung abo borokni bagai kaisa mukumung chongrogo